إلا الله والله أكبر. الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين. شامل أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين، شامل أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا، وعلى خصوص خاصة إلى سيدي الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى سيدي الشيخ محمد المدني، وإلى سيدي الشيخ أرشد البنجري، وإلى سيدي الشيخ عبد الصمد الفالباني، وإلى جميع مشايخنا ومشايخكم، أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: الفصل الثاني في بيان الدلائل على إباحة السماع. Pasal yang kedua pada menyatakan segala dalil yang menunjukkan atas harus sama. Jadi ini pasal yang kedua ini jar sidin mengisahkan, menerangkan tentang harus, dalil-dalil harus lain, tapi lain harus bahasa Banjar. Harus tu jar. Oh, ada. Ini bahasa Melayu, harus tu boleh. Keharusan tentang mendengarkan akan orang yang membaca syair atau nasyid atau lainnya dengan berlagu. Jadi sidin Imam Ghazali menyebutkan pada bab ini tentang dalil-dalil, bukti-bukti nang manunjukakan boleh haja mandangar lagu, mandangar syair, mandangar kasidah, mandangar nang ada irama-iramanya tu. Dan dalil yang menunjukkan harus mendengar sama itu yaitu firman Allah Ta'ala. Padahal ia membangkitkan nikmat itu terhadap hambanya. Jadi ujar Tuhan, "Yazidu fil khalqi ma yasha." Artinya, melebihkan Allah Ta'ala di dalam makhluknya itu akan orang yang dikehendakinya, dengan memberi ia akan dia suara yang baik. Jadi, ulama mentafsirakan nang jar Tuhan, "Yazidu fil khalqi ma yasha." Allah Ta'ala tambah di dalam ciptaan makhluknya ini dengan sesuatu nang ia kehendaki. Jadi makhluk ni kan bagus banar, sudah sempurna, sudah. Manusia nih, terutama manusia dulu yang lah. Ini makhluk nang paling sempurna, bakapala, bahidung, bamata. Andakannya tuh pas barataan, sesuai lawan kehendak kita pulang. Nah, itu sudah bagus sudah. Lalu jar Tuhan, "Wa yazidu fil khalqi ma yasha." Kutambahi pulang. Nang sudah bagus tadi dengan sesuatu nang aku kahandaki. Lalu jar ulama, napa nang dimaksud Tuhan tambahi itu, napa nang ditambahi Tuhan? Jadi ujar ulama tafsir menyebutkan, yaitu dengan memberi ia akan dia suara yang baik. Nah, manusia ini kan biar nang besuara nang mana aja, anu aja. Udah bagus aja sudah, sempurna aja sudah. Tambah lagi suaranya, wah, dangar suara sidin ya, aku bilang nang ada taguring mendangar ya. Nah, ya itu kan tambahan-tambahannya tuh ya lah. Bahkan ada orang nang jatuh cinta gara-gara suaranya aja. Orangnya kada tahu kayak apa. Mendangar suaranya bilang minggu kada taguringan. Nah, jadi suara itu nikmat jua. Jadi Allah lebihkan makhluk itu dengan tambahan. Napa tambahannya? Yaitu suara nang baik. Jadi kita lalu ada orang misalnya telah membaca napakah nyaman didangar. Yuk, jangan tapi bersuara nang bagus-bagus kayak itu aja. Kada boleh tahu lah, kada boleh aja. Kada. Ya Allah Ta'ala meulahkan suara nang bagus ya lah. Nah, jadi tergantung napa nang disuarakannya aja lagi nang maulah hukumnya tuh. Tapi kalau masalah mendengar suara itu hukumnya boleh aja sudah. Kenapa ya? Karena itu Allah nang menciptakan. Bahasa orang kada bagus bang suara menyambat orang nang bagus sayang lah. Iya, uinya tarus dia nang bang ya. Seorang handak emang nyawa kada bagus suara. Napa kah misalnya tuh lah. Nah, jadi suara, mendengar suara itu termasuk adalah tambahan-tambahan nikmat nang diberikan Allah lawan hamba. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Abi Musa al-Asy'ari, padahal ia memuji akan suaranya. Jadi Sayyiduna Abu Musa nih bila mengaji nih jar bagus banar suaranya. Nyaman didangar, orang katuju mendangar. Nabi itu bila ada orang katuju nang bagus mengaji, Nabi mahiyap, bahkan dipanggil Nabi ke rumah. Baca aja Nabi, anu, apa surah ini. Nah, jadi sahabat membaca tuh Nabi nah mendangar. Nah, di antaranya Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud, di antaranya lagi yakni Abu Musa al-Asy'ari, sampai Nabi memuji. Nah, apa jar sidin? Laqad u'tiya mizmaran min mazamiri ali Daud. Sungguhnya telah diberi akan dia suara seperti sarunai, suling. Nah, seperti sarunai daripada beberapa sarunai keluarga Nabi Daud alaihissalam. Jadi bahasa kitanya itu suaranya tuh kayak suara Nabi Daud. Nah, jaka istilah besuling tuh lah, jaka Nabi Daud tuh pakai suling yang lah. Nah, itu ya nah. Bila Nabi Daud tuh lah mengaji, sungai nang mengalir gin kada mengalir ya. Burung nang tarabang tuh singgahan inya. Pokoknya napa haja bila mandangar suara angin nang daras tuh lah. Pas Nabi Daud mengaji, tenang anginnya tuh. Saking nyamannya didangar suara Nabi Daud tadi itu. Nah, jadi Nabi membandingakan suaranya Sayyiduna Abi Musa al-Asy'ari. Jadi ujar Nabi, nang kaya sulingnya Nabi Daud. Nah, sulingnya Nabi Daud, suling itu ya sarunai ngarannya. Dibarisi itu nama Melayu ini saruni gini. Sarunai. Nah, sarunai itu bahari lah ya lah. Ya nang sulingnya. Bukan Nabi Daud basuling, kada. Maksudnya suara Nabi Daud tuh jaka istilah orang nang bemusik tuh suling. Nah, nyaman didangar. Bagus banar jar Nabi suaranya Abi Musa tuh nang kaya sulingnya Nabi Daud kaya itu nah. Nah, jadi artinya Nabi katuju haja jua mandangar nang bagus-bagus tuh ya. Jadi mun kita tuh misalnya kadang-kadang ada mun guru-guru ya jul masyayikh-masyayikh itulah ulama-ulama tuh. Ada nang murid nang bagus panyairan tuh tapakai banar tuh. Bila ada anak murid tuh lah bisa manyair, itu dibawa sidin tarus kena pengajian. Disuruh manu pang napa ngarannya? Syair jar sidin. Nah, nyaman suara. Amun kita suara nang pina nang kada bagus nih, kada tapi dibawa urang, kada dibawai paguruan yang lah. Nah, itu mulai dahulu-dahulu sudah. Munsyid ngarannya. Kalau di Yaman tuh jar kalau ada nanti tuh munsyidnya Habib Umar jar. Tuh munsyid, munsyid tuh tukang nyanyiakan, tukang kasidah. Nah, itu jadi kan memang yang nang bagus-bagus tuh artinya apa ya? Nih, dibulihakan haja. Bahkan memang itu nikmat daripada Allah. Napa ya? Ya tadi jar Tuhan tadi, wa yazidu, yazidu fil khalqi ma yasha. Kutambahi lagi jar Tuhan makhluk tuh nah nang sudah sampurna tuh. Suaranya nang bagus. Nah, jadi urang nang suaranya nang bagus lawan nang kada bagus tuh talabih urang nang bagus. Gitu ya sudah. Cuma kada kawa, ada kita nih dikarik-karik sudah ilat ya lah. Ya. Dasar kada bagus jua bunyinya nang kaya nang anu ai, kada baik aja. Bagus sudah sakalinya di ujungnya napa kah? Jangan kaya nang kaya sisiur tarabang ada jua suara misalnya. Nah, jadi nang bagus-bagus tuh bersyukur ya lah. Yang ada kita ini ya nang bagus-bagusnya nih kada terima maju. Lalu ai nang kada bagus ai lagi. Nang maju, nang baik-baiknya nih kada mau udah song-song datang pas ada urang maambil mikrofon. Nah, napa aja. Itu jana ya tuh pang. Coba nang bagus maju bedahulu lah. Nah, salah seorang jua tuh. Nah, ini jar Nabi lah, Nabi memuji lawan suaranya Sayyidina Abi Musa. Kemudian pulang. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma ba'asallahu nabiyyan illa hasana sauti." Tiada membangkitkan Allah Ta'ala akan nabi melainkan baik suaranya. Kan jadi nabi-nabi ini kan tidak ada baik pang. Semuanya pilihan. Jadi nabi-nabi itulah nang keturunan nang baik. Kemudian pulang urangnya nang paling gagah-gagah, nang tampan-tampan. Jadi mun ada urang tu lah menyambat, ada kam nabi jar urangnya hirang banar tu nyata kada sudah. Dan nabi buhan anu jar nabi bu Al-Habsyi, pangkat sidin tu jar Habsyi. Orang Habsyi tu orang hirang-hirang. Nah, nabi si situ nah ada diturunkan Tuhan hirang banar jar. Kadada. Bila inya ada nabi jua situ, pasti nabinya paling bungas sudah. Jadi karena nabi ini pilihan, pilihan seberataan, nang paling bagus terbagus itu nang diangkat Tuhan jadi nabi. Suara kan, nih Nabi memadai. Kadada jar Nabi kita, Allah membangkitkan seorang nabi itu nang kada bagus suara. Semua nabi-nabi itu bagus suaranya. Sempurna kalau itu tuh melengkapi ya lah. Kita ini kada usah dikisahkan lagi segala-galanya ai kurang berataan misalnya. Tapi disyukuri ai sudah sempurna awak kita, hidung tak ke bawah, mata melihat, ya am sudah. Syukuri ya sudah ya lah. Tapi nang lebih lagi, nang diberi Tuhan talabih, itu harus lebih lagi bersyukurnya lagi. Bila pina nang benyanyi ketuju sudah azan kada pi hakun, tu kena suaranya kada awet kena. Rusak kena, kena belum sampai anu, napa suaraku ni pina berubah banar aja. Mensyukuri itu maksudnya tu digunakan suara tu nang baik-baik. Kayaknya azan, ya kalau nyaring-nyaring, suaranya seorang nyaring baik-baik aja. Mun sudah benyanyi nah, wongnya menggerenel banar. Ya lah, kalau mengutip mic, satu, satu, ya, satu, ya. Wah, bagus banar. Sekali bang, umai. Seadanya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagunya kan udah menggerenel, lalu orang nah di sedikit barang dianuakan. Babila tu jakanya nang lagu nang kajung, lagu kajung ya. Munnya lagu nang rata, di Nabi menyuruh pang. Jadi Bilal tu jadi disuruh Nabi nang, "Bilal, ikam aja azan." Itu nih Bilal nih langkap. Urangnya nyaring suara, imbah tu bagus pulang, lagunya nyaman didangar pulang. Ya lah, nah, mun kita nang seadanya aja tadi tu, ya itu pang. Nah, jadi banyak kaya sahabat Nabi itu nang bagus-bagus suara, tapi kada kaya Bilal jua kaya itu nah. Tapi bukan nang kada bagus, jangan azan, jangan belajar jua, cuma di anu sedikit, ya, jangan tapi nang karas banar itu nah. Tapi nang tampil ke masjid ini bagus-bagus aja pang sudah sebahagian gitu nah. Sebahagian ya Allah. Banyak nang bagus, banyak nang bagus jua pada nang kada ya. Makinnya nang kada bisa takutan pang nih. Nah, jadi nang bagus tuh menarik ya Allah, menarik dan itu berpahala aja kita. Niat mensyukuri nikmat itu aja sudah, niat mensyukuri Tuhan memberi suara nang bagus. Nah, kemudian dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lallahu asyaddu uzunan lirrajulil hasani sauti bil Qur'ani yajharu bihi min sahibil qainati liqainatihi." Ujar Nabi pulang, Allah Ta'ala terlebih sangat mendengar. Tuhan katuju mendengar. Seakan-akan kayak itu tuh ya Allah. Bagi seorang laki-laki yang baik suaranya dengan membaca Al-Quran, padahal ia menyaringkan dengan dia. Jadi amun suara bagus, ya Allah, ngaji nyaring. Tuhan kan katuju, jangankan manusia, Tuhan kan katuju. Daripada seorang yang mempunyai sahaya perempuan yang bernyanyi yang baik suaranya, padahal mendengar ia akan sahayanya yang perempuan yang baik suaranya itu. Jadi bahasa kitanya Tuhan, Nabi membanding, Allah lebih senang, sangat katuju mendengar orang nang baik suaranya tuh bila mengaji Quran. Ya kah? Dibanding daripada seseorang nih, kita nih lah, bila aku bibinian benyanyi, ya Allah, bagus banar suaranya jar. Aku tuju mendangar aja. Ya Allah, kita nih katuju mendangar bibinian benyanyi. Nah, itu bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita nih katuju mendangar orang benyanyi karena bagus suaranya. Itu kan artinya ada nanunya tuh, ada nilai tambahannya tuh. Tapi bagi Allah Ta'ala, aku aja Tuhan, bahasa jaka kita wahini itulah, amun binian biar bagus benyanyi, bagus suaranya, tapi benyanyi kada katuju aku. Tapi bilanya dibawanya mengaji, wah, itu nang katuju. Itu julun tadi itu kita nih, amun tampulu suara baik, yang mana bang, misalnya gunakan aja bang nyaring-nyaring. Latihan baca, jangan mengaji itu nah, nang bagus-bagus, misalnya suara dikaluarakan. Nah, mun nang benyanyi Tuhan kada katuju, walaupun bagus. Walaupun orang tuh artis, aja aku jamun si Ayu Ting Ting bila mau benyanyi, bah, aku jadi hadapan TV itu pang kada aku alih-alih tuh pang videonya aja. Nah, kita katuju nang kayak itu. Tapi bagi Allah Ta'ala gitu nang katuju nang kayak itu. Padahal bagus tuh suaranya. Tapi bilanya mengaji, nah itu nang bagus. Nah, jadi gunakan suara nang bagus-bagus tadi tuh lawan nang supaya Tuhan katuju. Azan, imam, ya Allah. Apalagi nang mun kami dahulu tuh lah jaka tuh dikarik-karik, ilat tuh nah dikarik sedikit supaya nang nyaman bepandir, nyaman mengaji, niatnya itu ya supaya Tuhan katuju tadi. Amun nang benyanyi-nyanyi itu ya bagus saja jua, artinya nang si anu katuju bila aku anu benyanyi aja ini bagus suaranya aja. Tapi amun handak nilai dapat pahala, bawa mengaji, bagus ngajinya. Nah, Tuhan katuju. Arti Tuhan katuju itu bala bertambah pahalanya. Bila Tuhan tuh katuju tuh lah, maka bertambah pahalanya daripada apa ngarannya bacaan-bacaan biasa. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, padahal ia memuji bagi suara Nabi Daud alaihi salatu wasallam. Ujar Nabi nih mengomentari suara Nabi Daud. Innahu kana hasana sauti fin niyahati ala nafsihi wa fi tilawati zabur hatta yajtami al insu wal jinnu wal wuhush wat tairu li sima'i sautihi. Nah. Wa kana yuhmalu min majlisihi arba'u mi'ati janazatin au ma yaqrubu min zalika bil awqat. Nabi mengisahakan kisah suara Nabi Daud nih. Padahal Nabi ini kan kada batamu lawan Nabi Daud, tapi Tuhan mengisahakan, malaikat Jibril mengisahakan, mengisahakan Nabi Daud tuh kayak ini, kayak ini, gini, macam-macam. Nah, bahwasanya adalah Nabi Daud alaihissalam itu, jar Nabi, baik suaranya di dalam niyahah, yakni yaitu lagu yang membawa kepada merindukan hati, yang membawa kepada menangis atas dirinya. Jadi jaka bahasa Banjar itu nah, bila Nabi Daud ni mengaji, bila sidin maayak lagu sidin tuh menangisan orang berataan. Bukan hanya orang nang menangisan, sidin kan menangis jua. Bisa membawa orang tuh, ya Allah. Kita tuh kan kadang-kadang nang kayak bahari itu siapa tuh, si almarhum Uji Jupri Al Bukhari, ya Allah. Bila sidin nang baanu, ada lagi siapa lagi nang orang beberapa itu siapa tuh? Arifin Ilham lah. Wah, bila gitu bazikir, ada aja tuh lagunya tuh nah orang nah 1000 orang tatundukan berataan. 2000 orang. Subhanallah. Maka suara sidin khasnya kayak itu pang sudah. Serak-serak basah. Ya lah. Nah, lalu orang khusyuk mendangar nah kayak itu tuh Nabi Daud tuh. Dan itu orang-orangnya aja nang diberi Tuhan. Ada kita berdoa, nah, ya Allah, ya Allah. Jadi jar nang kawan di belakang, lati menangis sidin nanti jar. Menangis-nangis berdoa aja. Urang kada ada yang menangisnya. Ya Allah, taubatan nasuha, ya Allah, taubatan nasuha, ya Allah. Ya. Makin dihulu-hulu tu urang. Kada kawa ai kita lain kaina beda amun nang urang nang diberi Tuhan kelebihan tadi itu. Makanya kadang-kadang ada urang telah memanggil imam khusus, ya Allah, ya imam si anu aja. Sakali barang jelas itu imam lah hati. Nah, itu urang khusyuk sembayangan. Kalau nang adingnya Syekh Nuruddin Marbun tu lah, Sasupian ya Allah, itu bila sidin imam subuh, sasajus tu nyata sudah itu bila mendangar jadwal sidin, padahal lawas tu pian, sampai matahari timbul sembahyang subuh ja masih. Sampai 6.30 belum tuntung lagi. Mayun banar anu nih, surah-surah nih. Itu masing-masing kakawanan tu maandaki tip, tip nang bahari tu, ya Allah, nang kaset tu. Maandak di atas mana-mana kah? Marakam. Nah, suara sidin nyaman, padahal lawas tu. Kada, mun kita nah, imamnya ni bungul banar, lawas banar aja. Mudahan tuntung aja. Ini suara nyaman ya lah. Ada gitu. Ya handak ai balawas-lawas, tapi imam makmum sarikan. Tu diketahui aja, jangan tapi lawas-lawas, ada nang rabah. Sengaja urang berabah, debau aja. Nah, tu sadar-sadar aja suara saurang kada kaya urang kaya itu nah. Ya lah. Nah, jadi mun nang, kalau nang sebahagian urang tu lah, ada nang diberi Tuhan ilmu nang kaya ini, ilmu nang kaya Nabi Daud suaranya nah, nyaman. Ya lah, ada kita ni karena kada bagus, laju ya lagi sudah. Mun kita balambat-lambat jar urang, kena minggu, kena jangan lagi laju, capat lah jar. Jangan lagi anu kaya itu lah jar. Anak laka macam-macam ai, karena suara kita ni kada kaya urang jua. Maulah urang muar badahulu sudah. Ya lah. Nah, lo mandayu-dayu saurang nang membaca ayat, dikira urang manangisan, sakalinya di belakang menciling barataan urang. Misalnya, nah ini Nabi Daud ni kada. Kalau Nabi Daud ini memang dasar anugerah Allah dan banyak ulama-ulama nang kaya itu. Kaya nang ceramah, kaya nang bila nang Habib siapa, Habib Rizik tu bila sudah sidin maju, itu kita nah handak mau parang tu pang sudah. Handak umpat jua berperang, udah bisa sidin anu tu nama Allahu Akbar ja. Ada kita takbir jua, bulikan urang. Lain anunya, ya Allah lain anunya tu nah, nang ya kada kawa ai kita nih. Masing-masing maksudnya aja kakawanan. Kada kawa kita nuruti si anu, nuruti si anu. Masing-masing aja. Masing-masing aja, ya lah. Sebab mun kita menuruti urang kadang-kadang, bah, urang kada sesuai jua. Ada nang kaya Gus Kumpul nang, ya la baitin Nabi, oh, jar urang kada baik pian jar. Manangin nama ada kaya nang lagu-lagu nang Gus Kumpul tu nah bagus, tapi bila kita membawa kada rami gitu ya sudah. Jadi ampun saurang aja, ampun saurang aja kan. Nah, ampun saurang aja. Jadi kenapa ya? Karena itu khas nang diberi Allah lawan urang-urangnya gitu. Nah, jadi ada urang nang santai aja bacaannya, tapi nang kaya guru Bahit, ya Allah, kada ada lucu sidin. Nah, cuma urang nang masing-masing mengantukan kada jua urang, serius. Ada kita nang kaya guru Bahit tadi tuh, ya guringan ya iya urangnya. Jadi mau kada mau ada khasnya sedikit tambahin, ini sedikit ada ini. Nah, mudah masing-masing kada kawa diulah tadi. Itu sudah diberi Tuhan sudah. Nah, jadi Nabi Daud tadi nih lah. Nabi Daud ini sidin diberi Tuhan suara nang baik di dalam niyahah. Niyah nih lain niyah nang kuriak-kuriak tuh kada, yaitu lagu yang membawa kepada merindukan hati, yang membawa kepada manangis atas dirinya. Jadi bila sidin mengaji itu menangis. Dan bukan hanya, coba lagi nah, tarusakan dulu. Dan di dalam membaca kitab Zabur hingga adalah berhimpun manusia dan jin. Jadi bila sidin mengaji itu kadanya manusia aja, jin kan katuju mendangar. Segala binatang liar singgahan. Binatang liar tuh ular macam-macam, nang liar-liar. Itu bila mendangar Nabi Daud mengaji, nah, dangarakan barataan. Beh, ini luar biasa ya lah. Dan segala burung, nah, lain burung kita tuh, lain ini burung bujur itu nah. Burung nang tarabang itu nah, itu singgahan jua. Mendangarakan karena mendengar akan suaranya itu. Jadi itu kelebihan ya lah. Ya tadi ada kita nang diberi Tuhan sedikit-sedikit, sedikit ini diberi ini, ini diberi ini. Jadi kadang-kadang kan ngalih kegantiannya tuh, adingnya bagus, kakaknya belum tentu kayak itu. Karena Anak-anak Ustaz Arifin Ilham misalnya, kadada nang kaya sidin lagi sudah. Kadada lagi, bini sidin mah mungkin ai kadada lagi sudah yang lah. Jadi kada kawa diwaris-waris nih, itu tuh anugerah Allah Ta'ala sudah. Kada kawa ai, kada sama aja lawan anunya, kakaknya aja. Ya memang Tuhan memberi kayak itu sudah. Kaya abahnya aja. Nah, paling inya tuh cuma ada nang lain-lainnya pulang. Kalau Nabi Daud nang ini suara nang jadi mukjizat sidin. Menangisan tu pang sudah. Sama aja Imam Hasan Basri itulah. Imam Hasan Basri itu bila sidin tuh berceramah, membaca ayat-ayat tentang nang siksa kubur tuh, ada nang semingguan orang kada keluar pada rumah lagi, menangis aja di rumah. Melihat sidin aja gin orang bertobat sudah. Melihat sidin aja. Jadi ujar nang ulama, aku aja bila karas hati, aku datang Imam Hasan Basri. Datang tuh kada belajar, kada, melihat sidin wara ai. Udah ingat Allah Ta'ala sudah. Ada ulama ngaran Muhammad bin Wasi. Nah, Muhammad bin Wasi ini bila sidin ke pasar, lah orang ini lalai, kalau tukar lah, jual lah, ada nang berokokan, ada nang minuman, ada macam-macam macam di pasar nih. Lalu sidin di pasar nih, sabarataan orang mengambil sajadah, handak sembayangan aja lagi. Samingguan orang hibak masigit, cakap bahasa kita wahini. Nang lalai lawan Tuhan tuh, melihat muha sidin tuh nah berubah. Ada kita nih melihat muha kita bertambah kacau orangnya nah. Muha kita ini nah, orang khusyuk bujur-bujur. Kan? Jadi itu luar biasa tuh orang sudah nano tuh lah, nang sudah nang lawan Tuhan tuh parak banar Nabi Daud nih. Dan adalah ditanggung pulang ke rumah daripada tempat duduk Nabi Daud alaihissalam 400 jenazah orang mati. Dengar suara Nabi Daud, menangis, sedih, mati. Jadi artinya nang menyesal, nang mandayu-dayu, sidin mengaji nah, mahayati sampai roh dicabut Tuhan. 400 nang matian bila Nabi Daud mengaji. Atau hampir daripada yang demikian itu di dalam beberapa waktu sebab mendengar akan suara Nabi Daud alaihissalatu wassalam. Nah, jangannya Ustaz Azhar nih bujang ya Allah, wah bibinian nah, rabahan dinding rabit nah. Aku aja bila Ustaz Azhar imam aku tarawih aja. Wah, cuma beisi sudah ya. Ada ini buhan nang nini-nini nang katuju lagi mendengarakan. Ya lah. Itu tuh kelebihan orang anom ya lah. Nah, alhamdulillah Firman sudahan, beisi sudah ya lah. Amat lagi nang belum nih. Kita payuakan Amat pulang. Nah, jadi harus ada kelebihan tuh, harus ada jua kelebihan dari mana kah, dari mana. Kelebihan bakamih itu pang lajang pada orang sudah. Kemudian, dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa mahalu ayyuqala huwa mubahun li kitabillahi ta'ala wa tilawatihi, fa inna istima'a sauti al-andaliba mubahun, wa idza kana istima'u sauti tayyibi mubahan, fabil aula ayyakuna mauzunan la yahrumu. Dan mahal, mahal itu nang tempat. Dan mahal bahwa kata mendengar suara yang baik itu yaitu harus. Jadi jar kita tempat nang keharusannya nih, mahal jar kita tempat nang mambulihakan tuh di mana. Mendengar suara yang baik itu harus tuh kayak apa? Tertentu bagi kitab Allah. Nah, jadi maksudnya, jadi kalau mengaji itu kita bagus-bagus ha, kada apa-apa. Sebagus-bagusnya suara mengaji itu bagus saja. Nang mengaji bagus saja, nang mendengar pun berpahala bagus saja jua. Dan bacaannya, yakni tiada ditentu harus mendengar suara yang baik itu bagi membaca Al-Quran jua, tetapi diharuskan mendengar akan sekalian suara lagu yang baik-baik. Sama ada membaca Quran atau syair, nasyid atau suara burung di sini. Artinya kayak ini. Jadi nang dimaksud nang boleh di sini bukan hanya mengaji Quran aja, intinya kayak itu ya Allah. Bukan hanya nang mengaji, pokoknya nang bagus-bagus sampai-sampai kita mendengar suara burung pun kita boleh aja. Bukan pamburungan nih ya lah. Nah, saban subuh apa kayak suaranya kayak aja nang bisi siul ya lah. Nah, Ya, napa aja Ohan kada ada Ohan nih. Jadi bila begantung burung macam-macam ya lah. Nah, napa nyaman banar aja aku jaka katuju mana suaranya itu boleh lah, haram lah. Kada haram banar, bagus aja itu. Ya lah, mendengar suara, apalagi suara manusia nang mengaji makinnya lagi. Apalagi urang banasyid katuju memutar lagu-lagu nang Habib Syekh misalnya, nang kasidah-kasidah. Nah, jangankan itu aja, suara burung kan boleh kita. Maka karena bahwa mendengar akan suara burung andalib itu mubah. Burung andalib aja kita ya, nang burung apa, nang pokoknya nang burung apa, nang katuju, nang suaranya bagus apa? Nang pian-pian pamburungan dan apa nih? Ya, pokoknya burung nang bagus-bagus, nang suaranya nang larang harganya tuh ya suaranya aja. Nang cakukur tuh lainnya cakukur. Nang suara nang bagus-bagus gitu maksudnya. Itu boleh. Dan apabila mendengar akan suara yang baik itu mubah, maka bahwasanya mendengar akan nasyid yang baik wazan daripada itu terlebih aula tiada haram. Jadi mendengar suara itu nang bagus-bagus tu boleh, amun urang banasyid pang makinnya bagus lagi jar sidin. Kita tuh mendengar suara bunyi hujan, bunyi napa ngarannya nang ka mana pian nih kita tulakan nang ke gunung jar. Situ jar napa ngarannya bunyi nang banyu daras napa air terjun. Bolehlah dangarakan situ. Nah, boleh ya itu ya lah kada berdosa kada. Betul ada orang mengaji di atas bismillah makinnya ya bagus itu maksudnya tuh. Mun mendengar suara nang kada ada nilainya aja balum bagus, apalagi bunyinya bunyi nasyid, bunyinya bunyi Quran, itu jar sidin terlebih aula lagi gitu. Terlebih aula tuh makinnya ai boleh kayak itu nah, tiada haram. Kemudian dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Bila berkitab ini pian kada betah kehabisan dah ya Allah. Walau jaza ayyuqala innama ubiha zalika bisyarti ayyakuna fil Qur'ani lalazimahu ayyahruma sama'u sautil andaliba li'annahu laisa minal Qur'an. Wa iza jaza sama'u sauti guflin la ma'na lahu falima la yajuzu sama'u sautin yufhamu minhul hikmatu wal ma'ani sahihatu wa inna minasya'ri la hikmatu. Artinya, dan jikalau harus bahwa dikata orang, betapakah diharuskan orang yang demikian itu, yakni mendengar suara yang baik dengan syarat bahwa ada suara yang baik itu pada membaca Al-Quran, niscaya lazimlah akan bahwa haram mendengar suara burung yang bernama andalib. Karena bahwa, terusakan dulu. Karena bahwa sungguhnya itu tiada daripada Al-Quran. Nah, jadi jar sidin, amun misalnya khusus nang bagus-bagus tu Quran haja, ya kalo, maka mendengar suara lain pada Quran itu haram. Nah, tapi kada. Jar sidin, boleh haja mendengar suara burung, suara ya burung andalib tadi nih, burung nang nyaman, ya burung napa nang bagus suaranya kita katuju mendengar, itu kan boleh. Kada ada basyarat-syaratan dan suara burung tu lain pada Quran jar sidin. Nah, jadi kada ada syarat. Nya ja nang tahulah nang bagus tu Quran, amun nang lain pada Quran kada lain. Jadi jar Imam Ghazali, suara napakah, suara napakah, bahkan suara nang ombak, suara napakah, mendengar nang itu tuh, itu harus aja, boleh aja jar sidin. Amunnya mendengar Quran berpahala kan tambahannya ya kalo, bertambah berpahala pulang. Kemudian, karena bahwa sesungguhnya itu tiada daripada Quran. Suara burung nih lain Quran, suara banyu lain pada Quran, suara ombak lain pada Quran. Tapi boleh aja mendengar itu. Dan apabila harus mendengar suara yang lalai, yang tiada baginya makna, artinya kita mendengar nang biasa-biasa, nang kada jadi pahala tuh boleh aja kita. Maka betapalah tiada harus mendengar suara yang dipahamkan daripadanya hikmah. Artinya, amun nang kita kada mengerti tuh, tapi nyaman mendengar, itu boleh aja mendengar. Apalagi kita mendengar sesuatu nang hikmah, nang kita paham, nang kita mengerti. Makinnya ai lagi. Dan segala makna yang sahih, artinya cuma nang baik-baik, yaitu nang sahih, nang bujur-bujur. Dan sungguhnya daripada syair itu adalah hikmah. Nah, jadi kita tuh lah misalnya nih, mendengar dulu tadi, mendengar suara ombak. Aku juga tuh handak ke pantai aja duduk bersandar seharian itu mendengar suara ombak aja. Bah, ya. Bah, nyamannya di sini jar. Dengar angin, ya Allah, dengar urang napakah. Itu dibulihakan dan itu kada jadi apa-apa. Artinya kada ada banilai nih. Ya. Apalagi nang ada banilai kaytu aja sudah. Mengaji, banasyid, ada kalam-kalam hikmah, mendengar pengajian misalnya, mendengar urang bebacaan, itu nyata sudah dan itu ada nilainya. Nah, terus sedikit lagi. فينبغي أن يقاس على أصوات الطيور ما يخرج من الأجسام كالطبل والدف والقضيب، ولا يستثنى من جملتها إلا ما ورد النص بتحريمه، وذلك في الأوتار والمزامير التي كانت معتادة للشرب، إذا اقتضى المنع لشرب الخمر اقتضى أن يمنع ما هو من تمامه وتوابعه مبالغة في الفطام عنها حتى أفضى ذلك إلى قصد الجنان في ابتداء الأمر. Ujar Imam Ghazali pulang. Maka seyogianya bahwa dikiaskan, dikiasakan di sidin, atas segala suara burung itu, yaitu segala suara daripada jisim yang bukannya hayawan. Seperti napa ngarannya tuh, gendang. Jadi suara burung boleh, ya Allah, atau nang kadada binatangnya, gendang ya sidin, suara nang dung, dung, dung. Nah, gendang atau ngarannya lah. Gendang. Kan burung kan wan gendang apa bedanya? Sama pada suara jua. Yo, nah itu kan suara ngarannya itu ya lah. Nah. Dan rabana. Nah, rabana itu apa ya nang anu, apa? Iya, nang beuncaian tuh ya lah. Dan tarumpet. Ini tarumpet nih. Jadi ini dikias jar sidin. Kiasannya amun suara burung itu boleh, berarti kita boleh aja jua mendengar nang lain pada burung. Macam-macam aja kiasakan lagi gendang napa-napa. Kayaknya jadi dikisahkan nang ini, nya ada pang ulama tuh kena nang kada boleh badangar tuh nah. Jadi dikisahkan sidin dalil-dalil nang membulihakan dahulu. Jadi Imam Ghazali ini adil sidin, kena ada dalil nang kada membulihakan. Ini sementara kita nang kita katuju badangar nih. Ya Allah, jadi kada berdosa tuh, intinya tuh sudah ada tahu sudah. Kena ada mungkin buang tok, boleh dulu. Wah, ya. Pina ada pina nang sedikit ja pina nang bano bisa dikirang misalnya. Nah, napa tuh baacara napa? Usahakan baacara anu baterbang-terbangan, barabana-rabanaan aja. Haram ja. Nah, jadi mun kita nang belajar nih kan ada aja nang membulihakan. Dikias lawan suara-suara bah. Pian katuju kada mendengar suara burung? Tuju aja. Bah, apa bedanya lawan ini? Sama aja jua. Tuju lah mendengar nang banyu nang landas, misalnya, apa nyaman ke pantaian, mah apa kasih itu rami situ jar malah anu aja. Nah, melihat, melihat itu tuh misalnya nikmat kalau itu apa bedanya tadi itu lawan suara-suara tadi jar sidin, nikmat jua kita mendengar. Bila alatnya lengkap ya jalan seorang tuh. Mun beterbang tuh lah alatnya lengkap, kemudian pulang suaranya manyairnya pas, rami am sudah. Amun nang gendangnya wara, suaranya kada ada. Bang, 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 bang. Panyairannya hilang, kada ada suaranya lagi, nyaring. Nah, itu lalu kada rami mudahnya tuh. Dan tiada keluarkan daripada perhimpunannya itu melainkan alat permainan yang telah datang nas daripada syara yang mengharamkan akan dia itu. Nah, kecuali jar sidin ada alat-alat khusus nang Nabi langsung mengharamakan. Nah, itu kada bulihakan am sudah. Dan demikian itu seperti napa tuh? Hah? Seperti autar kah? Autar-autar yakni rubab. Jadi, hah, rabana kah bacanya tah? Ini nah anu nih, ini autar nih tali-tali gitar maksudnya. Makanya gitar tuh itu termasuk alat nang diharamkan. Nang gitar anu tuh, nah gitar pang nang tang tang tang, gitar Rhoma Irama nang gitar napa tuh ngarannya? Gitar tua. Nah, gitar-gitar ini termasuk dalam ilmu fikih termasuk alat nang diharamkan kaytu nah. Makanya mun bisi gitar jangan diandak di rumah, diandak di luar aja. Kena jar guru malaikat kada masuk ya, itu diantaranya tuh. Gitar. Nah, tali-talinya tuh, nah, tali-talinya tuh. Nah, teng, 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 teng. Ya. Dan saumpamanya, dan segala sarunai. Nah, suling-suling. Ini termasuk alat nang, alat apa ya? Alat nang dipadahakan oleh ulama haram gitu. Yang diadatkan, kenapa maka haram nih ya? Yang diadatkan karena kebiasaannya gitar, suling itu bagi orang yang minum arak. Biasanya bila ada musik, ada tuh arak. Nang sebutingnya ada jablainya gini. Lengkap tuh sudah. Bila inya ada musiknya, ada minumannya gini. Bila minumannya ada, ada tuh betiga nah. Jablainya ada tuh, nah, anunya tuh situ, gadisnya ada tuh gini. Nah, itu jadi lalu diumpatakan ke haram tadi apa namanya? Karena dia mengawani nang haram tadi itu. Minum taumbai lawan arak, taumbai lawan binian nang menjablai tadi nih. Maka musiknya tuh taumpat jua haram. Nah, itu maksudnya. Dikit lagi lah. Apabila dihukumkan akan tertegah daripada minum arak, niscaya dihukumkan akan bahwa tertegah barang suatu yang menyempurnakan kesukaan minum arak itu. Jadi, amun kita nih pulang nih lah, ini jar sidin nih lah. Amun inya alat itu masyhur dipakai di minum arak. Lalu ada adat, tapi wadah kami jar, gitar tuh kada mesti di karaoke kada jar. Bubuhan nang habib-habib kada kalau nang anu, apa ngaran nang, nah gambus tuh. Nah, kayak apa itu hukumnya? Maka jar ulama mangikut lawan umpatnya tadi itu. Nah, kayak nang buhan Guru Udin ya Allah, nah itu tuh kan, ayo siapa ini menagur? Ya Allah, gitar jua nang kayak itu, cuma talain orang anunya. Nah, jadi tergantung diksi pian gitar ini dibawa ke mana biasanya anu, Pak. Aku di sini memulitan, banu nah bila ada nang mahibur-hibur guru-guru aja. Nah, itu berarti umpat itu hukumnya. Nah, itu maksudnya. Dan suatu yang mengikut akan dia. Nah, ya kan? Karena berlebih-lebih di dalam menegahkan minum arak itu hingga membawa akan dia demi itu kepada diharuskan memecahkan bejana tempat arak itu dan pertama-tama perbuatannya. Nah, jadi makanya napa ngarannya tuh? Inya taumpat itu pang bahari itulah bila inya bahari pang lah kisahnya nih nang tuha. Jadi bila inya nang ada mabuk-mabukan, nya tiga nih pang. Ada biniannya tuh, ada musiknya tuh. Nah, nang musik-musik nang taumpat di situ tuh, itu lalu taumpat haram jua. Tapi amunnya nang musiknya tadi itu, wahini kan orang kayak itu. Anu bahabsian misalnya, kada pi rame ja maulidnya situ ja. Sakalinya meundang buhan maulid nang lengkap alatnya. Dong, dong, bung, bung, ja. Oh, rame ya kan buhan anu tetap lengkap inya. Tapi dibawanya kepada bersalawat. Nih, ini pang kira-kira dalilnya nih, ha. Dalilnya nih, tergantung anunya, di mana andaknya. Amun penyewaan khusus orkes ya. Nah, itu situ. Tapi ada jua nang rasuk, saraba rasuk. Ya lo, di sini umpat jua. Kena bila bemulitan, ngintu pulang dipakai sidin pulang. Nah, itu ujar ulama namana nang kebiasaannya. Nah, itu umpat itu hukumnya. Kemudian demikian dan demikian lagi haram kubah, yakni gendang yang apa tuh, panjang tangahnya kecil, panjang tangahnya kecil. Apa tuh ya? Babun kah? Apa nang? Nah, ada lo alatnya, tangah bubuhan anu ada tuh nang beisi alat itu tuh. Dan luas dua pihak, dianya gana-gana. Jadi duanya bahalus. Ai cari ha di bubuhan orang berjual alat musik ada aja itu tuh. Dan halal gendang orang naik haji dan gendang orang perang. Nah, kalau orang nang bahaji, nang bahari orang bila datang haji lah. Nah, disambut orang, anu, orang perang itu jua, itu jar sidin halal. Kemudian sambungannya kena disambung minggu akan datang, insya Allah. Jadi ini masih, jadi kita dalil nang membulihakan dulu ya, supaya tahu tuh ya lah. Jadi mun ada orang memakai nang itu, oh berarti dalam kitab Sairus Salikin bulih ai itu nih. Nah, ada saling lang, ada langsung menciling mata tuh ya kalau melihat orang pina anu, nambah-nambah anu, oh, sarik kada. Kenapa ya? Karena ini ada dalil aja nang membulihakan. Qurannya ada, hadisnya ada. Itulah di antara pelajaran-pelajaran kita sementara kitab Sairus Salikin juz 2. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah ilmu diberkahi Allah Ta'ala. Selamat dunia, selamat akhirat barataan. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.